Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 30 tarik November 2025. Aijjar hóboror surhi. Bangladecór murung sammór enzam Rohingyar hátiyar dóriya dhair. Belarusor toiyari Bormar military hátiyar besibor. Rohingya kemor maleria biyaramor cikar. KNU toiyari Bormar online zuwa kélaiyóre sáza dibor. Europe Unionor elan Bormar Rohingyare modot goribor. Military Councilor hamla cópru decóttar mout. Bangladecór BNPr Begom Khaleda Zia duar aros. UNor elan Bormar military búrore mani noloibor. Aijjar hóboror húlasa. Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje sai ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army de héndilla RSO, Rohingya Solidarity Organization dai ítarar uore, ziín niki Bangladecót asé de dainor torfóttun Rohingyar hátiyar dóijje dhair uore Bangladecór nozoror modé hóraf boni aiyé de héndilla ekkán enzam diyé, ziyánor zoriya Rohingyar freedom fighter torfóttun becá-becí zuab don zoruri. Ziín fari elakar modé asé de murung daina hítarar torfóttun nela góla goitté ar hítarar maiyafuaindór uore becá-becí zulum, maiddóra héndilla, maiyafuaindór héndilla izzot loi becá-becí kélar buli hoiyóna héndilla mok ziín daina asé hítarar torfóttu ekkán enzam diyéna Rohingyar hátiyar dóijje dhai ARSA de RSOr uore di aicé, ziín Naikhongchori upozila Bandarban district elakar modé asé de dainar torfóttun hoiyé. Aró fúañtiyóna Rohingyar hátiyar dóijje dhaiyor lorasora becá-becí Bangladecór saidor modé ónor zoriya tarár maiyafuain ókkol nela góla goitté de ar becá-becí tokolifor hálotor modé asé, héndilla átamabazi gorí becá-becí zulum ókkol gorér buli hoi Rohingyar hátiyar dóijje dhair uore enzam dedde yían fura Rohingya koumolla becá-becí ferecani de. Bangladecór kemor bútore asé de Rohingyalla ekkán senta boni aiyé de héndilla mastermind estemal gorér de yíanot Rohingyar hátiyar dóijje dhair torfóttun kanuni statement loiyóna elan gorón ar fúañti fúañti zuab don becá-becí zoruri. ARSA hóde ibá Arakan state or modé nizor hókolla, right olla lamba thaim foijjonto lorai gorí aiyé de hítara héndilla Bangladecór saidor elakar modé honó hálotor modé tarár torfóttun active edde lorasora gorédde nái, héndilla Bangladecór public edde Bangladecór hókumotor honó help gorédde nái. Héndilla noiya ziín faror modé asé de daina edde murungor torfóttun Rohingyar hátiyar dóijje dhair uore ottór ekkán enzam diyé de yían Rohingya koumolla senta buliyó hoiyé. Yían óiye de Bangladesh report. Belarusor hókumotor president Alexander Bormar rajdán Naypyidaw modé sófor goijjé de ibát Myanmar Military Councilor toitta president Min Aung Hlaing loiyóna héndilla dazonor uore foijjonto Belarus edde Military Council loiyóna ham horos gorí zaibolla deal uggúa goijjé de ibár modé héndilla military torfóttun asé de hátiyar ókkolore mumkin estemal gorí fare de héndilla hór gorí dibolla de Belarusor torfóttun Mi-35 edde Mi-17 héndilla hawai plane ókkol becá-becí kini loi zaibolla de mumkin military ye decór radar bút gorédde ibár modé yó Belarusor torfóttun military council ore zendilla lager héndilla modot goríbo de híyanor fúañti mumkin becá-becí hátiyar ókkol estemal gorí military ye mumkin kini zaibo. Ar Russia edde Belarus loi ehónor thaimor modé military bicí taallukot gorér. Yían óiye de Myanmar report. Bangladesh Cox's Bazar 33gán kemor bútore dengue zibá malaria biyaram hóde ibá becá-becí tezir sáñte bari aiyé de híyanor uore héndilla ehónor thaimor modé cótkora 70 percent or uore foijjonto malaria biyaramor cíkar óiye buliyó Cox's Bazar Civil Surgeon Doctor Muhammad Hokor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti óna Rohingya refugee ókkol cótkara 70% or uore foijjonto Myanmar bídittún mumikká héndilla 90% or uore foijjonto manúic morit fare dé. Yíanolla buli óna Rohingya refugee dé Bangladec Cox's Bazar elakar modé asé dé manúic ókkolottún mochúr dé malaria biyaramottún basi faribálla dé zaga atarafore saf sutara rakí zaibolla buli Cox's Bazar Civil Doctor Muhammad torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti óna. Ehónor thaimor modé Rohingya refugee gura fuain bura manúic dé héndilla zin maa boinain ókkol hámilor hálotor modé asé ítara malaria biyaramor cíkar ói aiyé dé yíanot beci sinta zahér goijjé dé yíanor fúañti óna. Malaria biyaramottún basibálla buli fottí zonor torfóttun zimma loiyóna kéyal diyóna héndilla mumikká kemore cántir torof rakí saf sutara rakíbolla buli aros goijjé. Aró fúañti óna Rohingya ókkolore malaria biyaramor cíkar noóibolla buliyó modot goríbolla aros goijjé. Yían óiye dé Bangladec report. Bormar bútore online or zoriya zuwa kéladde héndilla hóraf maincór gang 300 or uore foijjonto KNU torfóttun operation solaiyóna giraftar goijjé dé. Ér bútore héndilla 58 or uore foijjonto decór manúic dóra háiye buliyó KNU torfóttun elan goijjé. Héndilla Ethiopia, héndilla Egypt, Laos, Thailand, Malaysia, China decóitta manúic ókkol yó zuwa kéla hínor modé cámil asé dé híyanor fúañti óna. Mabala inor uore international torfóttun dé KNU torfóttun beca beci kanunir torof action loi fare dé héndilla torika loiyóna mumikká zaibo dé híyanor fúañti óna. China decóitta zuwa kéladde manúic ín China hókumotore foóñsai diyé dé híyanor fúañti óna. Zin ehónor thaimor modé asé hítarare duniyar level loiyóna mumikká sáza dibolla buli mumikká toiyarit loibo dé híyanor fúañti óna. Military Council or torfóttu yó héndilla Bormar bútore online or zoriya zuwa kéladde íbar modé military ye beca beci thiañ ókkol faida hásil gorí faijjé dé héndilla US President Donald Trump or hókumotor torfóttun Bormar military yó hosúr bondi ARSA r torfóttun zuwa kéladde hínore hótom gorí zaibo buli hoi military yó elan goijjé. Yían óiye dé KNU report. European Union or Parliament ot President Michel or hókumotor daittor hóttun military ye zali duplicate vote gorédde íbare Parliament or torfóttun honó hálotor modé mani luwa nozaibo buli European Union or hókumotor dai miliyóna elan goijjé dé yíanor fúañti military ye ódor bara insane nogoré dé héndilla torika loi beca beci zulum gorí aiyé dé héndilla military vote íbare gosi luwa nozaibo. Ar decóitta zimmadar NLD r State Council or Daw Aung San Suu Kyi de NLD r President de NLD r hókumotor siyasi manúic ókkolore bon gorí rakí NLD party re hótom gorí military ye vote gorédde íba kanuni de endilla azadi torof vote noór buli yó European Union e faisala goijjé dé híyanor fúañti óna. Rohingyar uore óiye dé genocide de Rohingya zulumore bon goríbolla de Rohingyar mabala modé modot gorí zaibolla buli European Union e yó faisala loiyé dé híyanor fúañti óna. Borma decóitta de Borma decóitta Rohingyalla buli European Union e hámica modot gorí Parliament or modé faisala loiyé. Yían óiye dé EU report. Myanmar Arakan State Military Council e de Mog hátiyar dóijje dé thailloi larái óil dé hálotor modé military torfóttun hári giyé dé héndilla cóor kessúr modé Chapru hóde zaga híyanot military ye beca beci dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorédde íbat beca beci public mara zar ar gór-duar ókkol beca beci luksán ói aiyér buli yó Mog hátiyar dóijje dé thaye aziya perecanir sáte elan gorí duniyar hañsé dorhás gorédde híyanor fúañti óna. Chapru hóde zaga híyanot military council e de Mog hátiyar dóijje dé thailloi larái beca beci ói ailé yó zaga híyanor modé tinnúa hókumotor sáre torfóttun abas tulí dé héndilla siyasi party ye vote olla toiyarit lodde party inor nam dóijje dé USDP de héndilla ARN de héndilla ANP de aró beca beci Mog hátiyar dóijjé dayek ókkolor siyasi parti ókkol bútholla toiyarit loileyó ehónor thaimor modé Saitwe de Chapru hóde zaga inor modé military beci hámla gorónor zoriya pablik mara zar aró mumkin héndilla military ye tezir sáte Arkanor modé yó hámla goríbo buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladesh BNP r furan Prime Minister Begum Khaleda Zia tinbar foijjonto Bangladecót razar Prime Minister hókore adai gorí decólla lamba thaim foijjonto democracy de azadir torof báfa sinta goijjíl de héndilla uggwá zimmadar ehónor thaimor modé biyaram loiyóre hospitalor modé beca beci noromor hálotor modé asé buliyó híbar fua Mister Tarek Rahman de BNP r zimmadar Fakhrul Islam Alamgir de héndilla beca beci Bangladecór bútore siyasi dayet de fura Bangladeci manúic ókkole BNP r Begum Khaleda Ziyalla zoldi biyaramottú gom óibolla de Allah pake híbare hefazot rakíbolla buli beggúnor hañsé duar de ar beggúne dua gorér. Ehónor thaimor modé híba mumkin hondilla hálotor modé tákibo yiánor uore dhaktor ókkole beca beci sinta gorér de híyanor fúañtira. Ar híbare Awami Ligor Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun bon gorí rakkíl de hálotor modé héndilla beca beci bic diyóna híbare zane furaibolla hótom goríbolla kucíc goijjé de héndilla biyaram loiyóna mukabela gorá forer buliyó BNP r komitir zimmadar torfóttun aziya elan goijjé de híyanor fúañtira ehónor thaimor modé híba norom beci óigiyoi buliyó hoiyé. Yián óiye de BNP Bangladesh report. UN Secretary General Mister Antonio Guterres de UN or daittor hóttun military ye ehónor thaimor modé bút gorédde íba kanuni torof no ar híbare UN or torfóttun mana no zaibo buliyó UN e aziya kanuni elan goijjé de yiánor fúañtira. Héndilla military ye NLD r zimmadar Daw Aung San Suu Kyi re ziyóttu eri no diyóna ar NLD hóde party íbare Bormattún hámecalla hótom gorí zaibolla military ye mastermind istemal gorí military nize bade bút goríyóne nize bade power ot thíka rakíbolla kucíc gorédde íba kanuni torof bút no ar decór bútore lorai de kún hórabe zulum bon gorí decótte zimmadar ókkol ziyóttun eri di cántir torof bút gorédde óile mumkin duniyaiye fosón gorédde bút íbare mani luwa zaibo. Ehónor thaimor modé military ye bút goríbolla kucíc gorédde íba decór bútore yáttu aró fózzat de ferecani foóñse de héndilla torika loi military ye bút gorédde íbare zoldi bon goríbolla de decótte ókkolore basai loi modot goríbolla cántir torof beggúne mili mabalare hól goríbolla buli UN or torfóttun military council ore huciyari diye. Yián óiye de UN report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.